لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kitabus sholati. Ari ieu kitab martelakeun salat. Kitabus sholati ari ieu kitab martelakeun salat. As-sholatu ari salat al-mafruḍatu anu difardukeun. As-sholatu ari salat al-mafruḍatu anu difardukeun eta khamsun lima. Eta khamsun lima. Az-zuhru tegasna kahiji salat zuhur. Az-zuhru tegasna kahiji salat zuhur. Wa awwalu waqtiha sareng ari mimiti waktuna zuhur. Wa awwalu waqtiha sareng ari mimiti waktuna zuhur eta zawalu syamsi lingsirna panon poe. Lingsirna panon poe, tergelincirnya matahari. Ketika matahari berada di tengah-tengah langit, tergelincir sedikit mengkol ke arah barat, maka datanglah waktu zuhur, gitu maksudnya. Wa akhiruhu sareng ari akhirna waktu zuhur. Wa akhiruhu sareng ari akhirna waktu zuhur eta idza soro di mana-mana jadi. Eta idza soro di mana-mana jadi. Naon dillu kulli syai'in, naon dillu kulli syai'in, kalangkang atau bayangan setiap perkara, kalangkang bayangan setiap perkara, eta mislahu samisalna itu syai', kulli syai', eta mislahu samisalna itu setiap perkara. Ba'da zilli zawali, ba'da zilli zawali sabada kalangkang zawal. Tadi zawalnya naon? Tergelincirna panon poe. Ba'da zilli zawali sabada kalangkang zawal. Tos sabadana kamari orang tos beres ngabahas tentang fikih toharoh alias fikih anu ngabahas tentang bersuci. Dimulai dengan bab cai, lalu bab wadah-wadahan, bab siwak, bab wudu, bab mandi, bab tayamum, ya. Lalu juga dibahas tentang wudu na jalma anu ngabogaan berban. Lalu dibahas juga tentang darah haid, nifas sareng istihadhah sareng hal-hal anu diharamkeunana. Ayeuna orang ngabahas tentang salat, ya. Salat adalah rukun Islam anu kadua, ya. Salat adalah rukun Islam anu kadua anu wajib ka sakabeh jalma Islam wajib ngalaksanakeunana sesuai dengan waktu anu tos ditentukeunana, ya. Eta salat. Sehingga salat lamun tadi kerjakeun maka dosa hukumna, bahkan termasuk dalam dosa besar ninggalkeun salat, termasuk ke dalam dosa besar. Bahkan lamun motivasi ninggalkeun salat teh karena mengingkari wajibna salat, maka statusna murtad, keluar tina agama Islam lamun mengingkari kewajiban salat. Teu salat kunaon? Oh naon salat? Teu wajib salat mah. Itu adalah ucapan yang membuat seorang murtad karena mengingkari kewajiban salat. Kenapa? Karena salat itu termasuk maklumun minad dini bidarurah, diketahui dalam agama secara gamblang. Kabeh jelema lamun ngaku jalma Islam pasti nyaho bahwasanya salat adalah wajib. Moal aya jelema anu ngaku Islam menyebut salat henteu wajib, pasti sadayana nyebut salat wajib karena salat adalah termasuk ke dalam rukun agama, rukun Islam yang kedua.
Ya, naon salat teh? Definisi salat, salat secara bahasa maknana adalah ad-du'a'u, berdoa. Adapun secara istilah, salat adalah setiap ucapan, perbuatan yang dimulai dengan takbir dan diakhiri dengan salam. Setiap ucapan dan perbuatan yang diawali dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam, itulah salat. Salat itu adalah tadi dikatakan rukun kedua dalam rukun-rukun Islam. Bahkan salat adalah tihangnya agama. Nabi mengatakan as-salatu immaduddin. Faman aqamaha faqad aqamaddin wa man hadamaha wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat itu adalah tihangnya agama. Barang siapa yang mendirikan salat, pasti tentu dia mendirikan agamanya, dan sebaliknya kalau dia meninggalkan salat maka ia merubuhkan agamanya. Saking pentingnya salat dina agama, ibarat pondasi atau tihang. Lamun bangunan tak aya tihangan, nangtung moal nu age ngagebruk. Tak begitu pun agama orang. Lamun orang ngaku beragama Islam tapi henteu salat, saperti imah anu teu aya pondasian, seperti imah anu teu aya tihangan, lain utuh, lain kokoh tapi ngagebruk. Begitupun keislaman jalma anu ngaku Islam tapi tara salat. Terus dikatakan bahwasanya salat itu adalah amal yang pertama kali akan dihisab. Awwalu ma yuhasabul abdu yaumal qiyamah as-shalah. Amal anu bakal pertama kali dihisab di hari kiamat adalah salat. Barang siapa anu salatna alus gitunya, maka nu lain pun ikut alus. Lamun goreng, nu lain pun ikut goreng. Maka salat menentukan keselamatan kita. Maka jagalah salat, jagalah salat, jagalah salat. Bahkan saking perhatianna terhadap salat, ya, Nabiullah Ibrahim itu ngadoa, Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Ya Allah, jadikanlah aku dan keturunanku orang yang mendirikan salat. Dalam Al-Qur'an banyak sekali disebutkan tentang keutamaan salat. Di antaranya adalah wa aqimis sholata li dzikri. Firman Allah, wa aqimis sholata tarafa'in nahari wa zulafan minal lail. Innal hasanat yudhibna sayiat dzalika dzikrul lidzakirin. Atau hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna fis sholati lasyifa. Sesungguhnya di dalam salat itu terdapat obat, terdapat penyembuh. Lamun orang gering, salat insyaallah salat bisa menyembuhkan penyakit. Bahkan Nabi menyebut waju'ilat qurratu aini fis salat. Ketenangan hatiku ada di dalam salat. Ya. Bahkan Nabi juga mengatakan sesungguhnya seorang hamba ketika ia bangun untuk mengerjakan salat, maka dibawakanlah dosanya, lalu dosanya disimpan di atas kepalanya. Ketika ia ruku atau sujud, maka dosanya berguguran. Itu menggambarkan bahwasanya salat itu akan menggugurkan dosa-dosa kita. Kan itu adalah diantara keutamaan dari salat. Ulama menyebut salat itu adalah ibadah badaniyah paling utama. Dibanding ibadah-ibadah lain, salat menempati posisi pertama. Ya, ibadah badaniyah, ibadah fisik yang paling utama adalah salat. Bahkan fardunya lebih utama dibanding fardu-fardu yang lain, sunatnya lebih utama dibanding sunat-sunat yang lain. Kapan salat difardukan? Salat difardukan ketika peristiwa Isra dan Mi'rajnya itu terjadi pada tanggal 27 Rajab, 10 tahun lebih 3 bulan pasca kenabian Nabi Muhammad SAW oleh Allah, ya, dikersakeun melaksanakan Isra sareng Mi'raj. Di sanalah Nabi diperintahkan untuk mengerjakan salat yang asalnya 50, ya, lalu menjadi 5. Nah, ini yang menjadi salah satu keistimewaannya adalah umat Nabi Muhammad ketika mengerjakan suatu kebaikan itu dibalas dengan 10 kebaikan. Salat yang 5
pahalanya sama dengan 50 waktu, karena 1 kali kebaikan dibalas 10, 5 kali dibalas 50. Itulah keistimewaan umat Nabi Muhammad. Lalu salat yang pertama kali diwajibkan apa? Salat yang pertama kali diwajibkan adalah salat zuhur. Mengapa salat zuhur? Karena subuh, ya. Karena subuhnya, subuh sebelumnya ini belum diajarkan oleh malaikat Jibril, sehingga belum diketahui tata caranya. Sehingga salat yang pertama kali diwajibkan adalah salat zuhur. Oleh karenanya, mengapa zuhur dinamai dengan zuhur? Karena zuhur disebut sebagai salat yang pertama kali nampak di dalam Islam. Li'annaha awwalu salatin zuharat fil Islam. Makanya disebut dengan salat zuhur dah. Itu pertama kali diwajibkan adalah salat zuhur. Yaitu nya. Nah, salat anu wajib kurang dikerjakan teh 5 waktu. Nyata zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, ditambah sareng salat Jumat ke lalaki saminggu sakali. Nah, selain teu aya salat anu wajib. Teu aya salat yang wajib hanya 5 kali dalam sehari. Lalaki awewe anu balik anu berakal sadayana wajib ngalaksanakeun salat anu 5 waktu. Nah, salat anu 5 waktu teh pelaksanaan anak kabagi kana genep waktu. Kahiji aya waktu fadilah. Jadi salat anu 5 tadi teh tina tiap-tiap waktuna teh aya urutan keutamaanana. Nah, salat anu terbaik di mana? Jelas salat anu terbaik ada pada awal waktu. Nah, ya, disebut dengan waktu fadilah. Ya, disebut dengan waktu fadilah. Nabi mengatakan amal terbaik adalah as-salatu fi awwali waktiha. Salat di awal waktunya. Nah, waktu salat kabagi kana genep kahiji aya waktu fadilah. Waktu fadilah itu adalah waktu yang utama. Kapan waktunya? Yaitu ketika seorang sholat di waktu ini, maka ia mendapatkan fadilah sholat di awal waktu. Apa saja? Yaitu dengan mengerjakan kesibukan sebab-sebab sholat. Dari mulai masuk waktu sholat, lalu bersegera mengerjakan sholat. Apa saja? Setelahnya masuk waktu sholat, berarti adzan, menjawab adzan, bersuci, nutupan aurat, menanti berjamaah sholat. Nah, itu adalah sholat di awal waktu, namanya eta sholat anu waktu fazilah. Ya, Nabi menyebut sebagai amal terbaik. Amal terbaik adalah as-sholatu fi awali waktiha. Nu kadua waktu ikhtiar. Waktu ikhtiar mah adalah waktu yang dipilih oleh syari seseorang mengerjakan sholat pada waktu itu, ya, jika tidak mengerjakannya pada waktu fadilah. Jadi setelahnya waktu fadilah berlalu, maka waktu selanjutnya adalah waktu ikhtiar. Lalu yang ketiga adalah waktu jawaz, yaitu mengakhirkan sholat hingga waktu ini, ya, hingga waktu ini, dan cukup untuk mengerjakan sholat. Masih cukup mengerjakan sholat, namanya waktu jawaz. Aya waktu haram, ieu mah lamun ngakhirkeun sholat sampai teu cukup keur sholat. Sholat duhur teh misalkan 5 menit, 3 menit karek sholat. Nah, 3 menit dika selesai nek eta namanya waktu hurmah. Aya waktu uzur, aya waktu dzarurah. Tasna. Ayeuna salat anu pertama adalah salat naon tadi? Salat zuhur. Tadi kunaon dinamayan zuhur? Karena salat zuhur adalah salat yang pertama kali nampak di dalam agama Islam, atau salat anu nampak di siang hari. Ya. Nah, waktuna iraha zuhur deh, waktuna adalah ketika matahari tergelincir. Matahari tergelincir kan gitu. Perjalanan matahari kan, matahari terbit di mana? Matahari terbit dari timur, lalu maju, tak pas eureun di tengah, ya, itu belum masuk waktu zuhur. Namina adalah waktu istiwa. Istiwa itu adalah ketika matahari ada di tengah-tengah langit. Nah, ketika matahari mulai turun, ya,
tergelincir sedikit ke arah barat, maka masuklah waktu zuhur. Itu namanya waktu zawalu syamsi, tergelincirnya matahari. Jadi dulu mah penentuan waktu sholat itu dilihat dari jam matahari. Lamun siang, lamun malam kumaha dari mega gitunya. Nah, lamun orang nancepkeun tanggal teh namanya nancepkeun tongkat, misalkan tongkat teh tingginya 1 meter, anggap 1 meter cebet tongkat 1 meter. Lalu ketika matahari berada di tengah-tengah, maka tongkat tersebut tidak ada bayangannya, karena bayangannya ada di tengah-tengah. Nah, ketika turun, maka bayangannya akan muncul. Misalkan berapa senti? 5 senti. Maka setelahnya matahari tergelincir, bayangannya muncul 5 cm, maka masuklah waktu zuhur. Nah, waktu zuhur berakhir kapan? Wa akhiruhu, akhir waktu zuhur apa tadi? Akhir waktu zuhur adalah ketika bayangan satu benda sama dengan benda tersebut selain waktu zawal. Tadi bayangan bendana sebara senti, sebara meter tadi bendana teh 1 meter. Tadi zawalna tergelincir matahari sebara senti 5 senti. Oh, berarti lamun bayangan benda tadi tos 1 meter 5 senti, maka berakhirlah waktu zuhur gitu. 1 meter 5 senti kan tadi bendana 1 meter, tadi pas zawal 5 senti. Maka tadi berakhirnya adalah bayangan satu benda sama dengan benda tadi setelahnya bayangan zawal. Jadi bayangan zawal 5 cm, sehingga lamun bayangan bendana 1 meter 5 cm, maka tos masuk waktu zuhur tak gitu. Wa awwalu waqtiha wal asru sareng salat asar. Wal asru sareng salat asar. Wa awwalu waqtiha sareng ari awalna waktu asar. Wa awwalu waqtiha sareng ari awalna waktu asar eta aziyadatu leuwih ala dzillil misli kana bayangan anu sarua. Ala dzillil misli kana bayangan anu sarua. Wa akhiruhu sareng akhirna waktu asar fil ikhtiyari dina waktu ikhtiyar. Tadi waktu ikhtiyar teh naon? Waktu ikhtiyar waktu anu setelahnya selesai waktu fadilah, sampai waktu yang cukup untuk mengerjakan sholat pada waktu tersebut, namanya waktu ikhtiyar. Wa bi ikhtiyari dan wa akhiruhu sareng ari wa akhirna waktu asar bil ikhtiyari dina waktu ikhtiyar eta illa dzillil mislaini nepika bayangan 2 kali benda, 2 kali barang, 2 kali perkara. Illa dzillil mislaini nepika bayangan 2 kali perkara. Wa bi jawazi sareng dina waktu zawaz ila ghurubi syamsi nepika terbenamna matahari. Ila ghurubi syamsi nepika terbenamna matahari. Nah, sekarang habis waktu zuhur, masuk waktu asar. Waktu asar kapan? Kapan dimulainya? Yaitu setelahnya berakhir waktu zuhur. Tadi kapan berakhir waktu zuhur? Yaitu ketika bayangan suatu benda sama dengan benda tersebut dan lebih sedikit. Yaitu lebihnya adalah pas bayangan zawal tadi. Pas bayangan tergelincir tadi sabaraha, misalkan bayangan zawalnya 5 cm, berarti lamun tadi tinggi barangna 1 meter 5 cm, habis waktu zuhur masuk waktu asar. Nah, waktu asar berakhirna waktu asar dina waktu ikhtiyar adalah sampai ke bayangan suatu benda sama dengan benda tersebut. Tadi mun bayangan 1 cm, maka eta nage 1 meter, maka bandana sabaraha 2 meter bayanganna. Bendana 1 meter, bayanganna 2 meter, maka berakhirlah waktu ikhtiyar. Nah, aya waktu jawaz. Tadi naon waktu jawaz teh? Waktu anu masih keneh cukup dipakai salat. Nah, berakhirlah salat asar pada waktu jawaz adalah sampai terbenamnya matahari. Matahari terbenam, maka berakhirlah waktu asar. Datang waktu maghrib. Wal maghribu sareng maghrib.
Wal maghribu sareng maghrib, wa waqtuha sareng ari waktuna maghrib. Wa waqtuha sareng ari waktuna maghrib eta wahidun hiji. Eta wahidun hiji. Wa huwa ari itu wahid. Wa huwa ari itu wahid eta ghurubu syamsi. Eta ghurubu syamsi terbenamna panon poe, terbenamna matahari. Wa bimiqdari ma sareng kalawan ukuran perkara. Wa bimiqdari ma sareng kalawan ukuran perkara yu'adzinu salat itu si jalma. Yu'adzinu salat itu si jalma. Salat. Yu'adzinu adzan itu si jalma. Yu'adzinu adzan itu si jalma. Wa yatawaddau sareng wudu itu si jalma. Wa yasturu sareng nutupan itu si jalma al aurata aurat. Wa yasturu sareng nutupan itu si jalma al aurata aurat. Wa yuqimu sareng ngadegan itu si jalma as-sholata kana salat. Wa yusalli sareng salat itu si jalma khamsa rakaatin kalawan 5 rakaat. Khamsa rakaatin kalawan 5 rakaat. Anu katilu adalah salat maghrib. Iraha waktuna maghrib. Waktuna maghrib adalah ketika berakhirnya waktu asar. Tadi iraha berakhirnya waktu asar ketika terbenamnya matahari. Nah, matahari terbenam, maka masuklah waktu maghrib. Berapa lama waktu maghrib itu? Menurut kaul jadid. Naon kaul jadid teh? Nyata pendapat Imam Syafi'i ketika berada di Mesir. Menurut kaul jadid, waktu maghrib itu paling singkat. Jadi di antara sholat 5 waktu sholat anu paling singkat adalah waktu maghrib. Waktu anu paling lama adalah waktu isya. Ya. Waktu sholat maghrib itu sebentar, yaitu apa? Seukuran azan, wudu, nutup aurat, ngadegeun sholat 5 waktu. Coba bayangkan, ngan sabaraha menit? Adzan, kira-kira adzan sabaraha menit? Anggaplah adzan 5 menit misalkan. Adzan 5 menit. Lalu wudu sabaraha menit? 5 menit 5 menitan ya. Nutupan aurat berarti di baju kudunya pakai samping sejabana sabaraha 5 menit 15 menit. Salat 5 waktu. 5 waktu teh salat maghrib nanti 2 rakaat, ba'diyahna 2 rakaat. Baratah misalkan 5 menit lah anggapna. Jadi sabaraha menit tuh? Dengan 20 menit. Saking singkat maghrib. Akan maghrib mah tong dilami-lami. Sabab waktu nanti sangat singkat nah gitu. Eta adalah menurut kaul jadid. Adapun menurut kaul qadim adalah waktunya maghrib itu berlangsung sampai terbenamnya mega merah, sampai terbenamnya mega merah. Wa hadza huwa qaul jadid wal qadim wa rajahu an-Nawawi anna waqtaha yamtaddu ila maghribi syafaqil ahmari, sampai ke hilangnya mega merah. Itu adalah akhir waktu maghrib. Akhir waktu maghrib datang waktu isya. Wal isya'u sarang isya. Wa awalu waqtiha sarang ari mimiti waktuna isya. Wa awalu waqtiha sarang ari mimiti waktuna isya. Eta idza goba di mana-mana leungit. Eta idza goba di mana-mana leungit hilang teka tingali goba. Naon asyafaqul ahmaru mega anu beureum. Mega lembayung mega temernya lamun di langit ing sok aya warnana beureum. Asyafaqul ahmaru mega anu beureum. Wa akhiruhu sareng ari akhirna waktu isya bil ikhtiyari dina waktu ikhtiyar. Ila sulusil laili nepika sepertiga malam. Nepika sepertiga malam. Wa fil zawaji sareng dina waktu jawaz. Wa fil jawaji sareng dina waktu jawaz.
ila tulu'il fajri sani nepika bijilna fajar anu kadua. Ila tulu'il fajri sani nepika bijilna fajar anu kadua. Nah, waktu isya masuk yaitu ketika hilangnya mega merah dan akhirnya waktu isya pada waktu ikhtiar. Tadi apa waktu ikhtiar itu? Waktu ikhtiar itu apa? Waktu setelahnya waktu fadilah. Lalu masuk waktu ikhtiar sampai kapan? Sampai waktu yang cukup untuk dipakai sholat. Datanglah waktu jawaz. Apa itu waktu jawaz? Waktu yang cukup untuk dipakai sholat. Namanya waktu jawaz. Waktu fadilah, waktu apa tadi? Waktu ikhtiar, lalu waktu jawaz. Nah, berakhirna waktu asar dina waktu ikhtiar adalah sampai sepertiga malam. Dan berakhirna waktu jawaz adalah sampai ke terbitna fajar anu kadua, namanya fajar shodiq. Sampai di situ adalah mulanya sholat subuh dan mulanya puasa bagi orang yang puasa. Jadi mimitina puasa teh pas masuk waktu subuh, nyata pas bijilna fajar shodiq. Irah mimiti waktu subuh, tadi pas bijil fajar ditandai dengan apa? Dengan adzan. Jadi adzan teh adalah awal waktu sholat, ya. Lain adzan karek masuk waktu sholat. Kade lamun orang puasa, lamun pas ngadengi adzan eureun daharna. Lamun kagok ngagayam piceun gayam manana. Sabab mimiti puasa adalah datangna waktu subuh. Datang waktu subuh ditandai dengan adzan subuh. Aya pendapat anu nyebut cenah teu naon lamun keur adzan heg we keur makan malanjutkeun inu entong. Nya. Adzan subuh mah adzan adalah masukna waktu subuh, mulaina puasa. Lamun pas orang makan kaburu adzan utahkeun piceun tong dilanjutkeun daharna. Komo lamun nginum heula mah nya batal puasana. Wa subhu sareng subuh. Wa awalu waqtiha sareng ari mimiti waktuna subuh eta tulu'ul fajri sani bijilna fajar anu kadua. Eta tulu'ul fajri sani bijilna fajar anu kadua. Wa akhiruhu sareng ari akhirna waktu subuh fil ikhtiyar dina waktu ikhtiar. Nah, tadi waktu ikhtiar teh waktu setelah waktu fadilah sampai ke waktu anu cukup keur dipake salat. Ilal isfari nepika ramyang-ramyang. Ramyang-ramyang teh rada caang. Ya, langit teh rada caang. Wabia jawazi sareng dina waktu jawaz. Waktu jawaznya waktu anu masih boleh dipakai sholat, cukup ke sholat. Ila tulu isyamsi nepika bijilna panon poe. Ila tulu isyamsi nepika bijilna panon poe. Nah, itulah sholat yang 5 waktu dengan tanda-tanda alam. Baik, tanda alam anu dipakai sebagai penanda waktu sholat itu yang pertama adalah matahari. Yang kedua adalah mega. Yang ketiga adalah fajar. Jadi ayat 3 tanda alam anu digunakan untuk menandai datang waktu sholat atau berakhirnya waktu sholat. Yang pertama apa? Matahari. Yang kedua mega. Yang ketiga fajar. Matahari untuk menentukan waktu zuhur, waktu asar, ya. Dan terbenamnya matahari masuk waktu maghrib. Lalu mega merah, ya, menandakan maghrib berakhir, datang waktu isya berakhir sampai terbitna fajar shodiq. Fajar shodiq muncul, datanglah waktu subuh. Waktu subuh berakhir ketika terbitnya matahari. Nah, itu adalah tanda-tanda alam, ya, yang digunakan sebagai penanda waktu sholat. Yang pertama adalah matahari, yang kedua adalah mega, yang ketiga adalah fajar. Allahu a'lam. Rabbin fana bima alam tanah alimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih alana wa qarabatil lana fi dinina tawassalna bita'alum tawassalna bida'limin antar
rizqanal wasi'ah wa anta rizqanal amanah abdi tawassul kupangaosan abdi tawassul kupangurukan mugi Gusti narizkian kajembaran keamanan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.